Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di pagi yang mulia ini, suasana masih sejuk. Kita memuji Allah bahwa kita sudah menyelesaikan salat fardu subuh berjamaah, suatu nikmat yang besar yang tidak teraya. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu walah. Kita lanjutkan bersama siri Tafsir Al-Munir yang dikarang oleh Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Mudah-mudahan beliau dirahmati Allah dalam kubur. Ulama kenamaan yang namanya harum, yang karyanya banyak di sana sini, di timur dan di barat ya, terutama beliau terkenal dengan Tafsir Al-Munir. Beliau juga terkenal dengan ensiklopedia fikih Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, yang jadi rujukan di mana manusia berada ya, manusia muslim maksudnya. Mudah-mudahan kita tersambung, terkoneksi dengan Profesor Dr. Wahbah Zuhaili. Kalau di akhirat nanti Allah memanggil Profesor Wahbah, Prof Wahbah, mana murid-muridmu yang membaca tafsirmu, katanya. Kumpulkan di sini. Mudah-mudahan kita terkumpul dengan beliau nanti. Amin ya rabbal alamin. Kita masih bersama surah Al-Fil, edisi Malaysia halaman 412 hingga 413 nanti insyaallah. Edisi Indonesianya halaman 676. Tafsir Al-Munir karya Prof. Wahbah Zuhaili. Di sini mau dibacakan satu hadis terdapat dalam Sahih Bukhari Muslim, katanya apa? Innallaha habasa an Makkah al-fil wa sallata 'alaiha rasulahu wal mu'minin wa innahu qad 'adat hurmatuha al-yawm ka hurmatiha bil ams ala fayuballigh asy-syahidu al-ghaib. Ini waktu Rasulullah nak masuk Mekah, ini waktu Fathu Mekah, datang dari Madinah nak masuk Mekah, nak menguasai kota Mekah. Allah bukakan baginya jalan. Berlainan dengan Abraha yang bercadang nak masuk Mekah tapi ingin menguasai Mekah dan ingin menghancurkan Ka'bah. Allah tutup baginya jalan. Jadi apa kata baginda dalam hadis ini? Sesungguhnya Allah telah mencegah pasukan gajah untuk masuk kota Mekah. Dulu mereka ingin masuk Mekah lalu disekat. Gajah itu tidak mau masuk Mekah. Bila dihalalkan ke Mekah, dihadapkan ke Mekah, dia patah balik. Subhanallah. Jadi makhluk pun paham. Kendaraan Rasul dan para sahabat, kemarin ada disebut ceritanya, pada awalnya unta yang ditunggang oleh Rasul macam mogok juga. Tapi tidak berapa lama sesudah itu dia bangkit dan dia berjalan. Katanya di sini wasallata 'alaiha rasulahu. Sekarang Rasul Muhammad SAW boleh masuk Mekah dan orang beriman. Jadi berarti Mekah yang selama ini dikuasai oleh orang kafir Quraisy sekarang akan kembali nama baiknya, harganya, kehormatannya, maksudnya nama baik lah ya, hurmah itu nama baik, wibawanya, statusnya. Seperti mana kemarin Mekah ini namanya harum, sekarang Mekah akan mengambil nama harumnya semula, merebut nama harumnya semula. Kata Rasulullah, maka hendaklah orang yang hadir menyampaikan kepada orang yang tak hadir. Inilah hadis terakhir yang diterangkan dalam ulasan Profesor Wahbah Zuhaili. Sekarang kita nak lihat tajuk kecil, subtopik fikih kehidupan atau hukum hakam yang dapat diambil daripada surah Al-Fil. Poin nomor 1, kata Profesor Dr. Wahbah Zuhaili rahimahullah, meskipun khitab surah tersebut ditujukan kepada Nabi Muhammad, kalau kita lihat ayatnya, alam tara kaifa, tidakkah engkau lihat macam mana Allah memperlakukan tentara bergajah. Tara itu kalau orang mengaji grammar Arab, engkau. Tidakkah engkau? Engkaunya kepada Muhammad sebenarnya pada dasarnya. Ini yang dibahaskan oleh Prof. Wahbah Zuhaili, walaupun yang ditarget dalam ayat ini Rasulullah katanya.
Ini Muhammad, tetapi itu bersifat umum. Muhammad dan umatnya juga. Muhammad dan umat manusia. Yani tidakkah kamu mengetahui apa yang telah terjadi dengan pasukan bergajah? Kamu tak tahu tak, katanya. Termasuk juga yang ditarget itu orang Mekah semasa turunnya wahyu. Maksudnya sungguh kalian telah mengetahui hal ini. Kamu semua tahu cerita ini. Kalian pun mengetahui kenikmatan yang telah aku berikan kepada kalian. Allah beri kita nikmat macam sekarang. Kita semua tahu ya. Lantas mengapa kalian tidak beriman? Ini kepada orang yang degil. Kalau kita yang sekarang, mengapa tidak akur kepada Allah? Allah sudah membuktikan kemurkaannya kepada pasukan tentara bergajah yang ingin mencabar ketentuan Allah. Allah buktikan mereka hancur musnah. Jadi target ini bukan untuk mereka saja, katanya. Cerita di sini bukan untuk Muhammad dan umatnya saja, untuk semua umat manusia. Jadi kita sekarang bertembung dengan COVID-19. Kenapa datang COVID? Dah berulang kali disebut. Karena ramai manusia yang mencabar Allah. Ramai manusia yang mencabar Allah. Apalagi di zaman sains dan teknologi. Teknologi digunakan untuk mencabar Allah, mencabar agama Allah. Teknologi digunakan untuk meruntuhkan akhlak, meruntuhkan keimanan. Yang susahnya orang beriman sendiri tidak sadar, terikut-ikut, terbawa arus gelombang era globalisasi yang mereka tertipu sebenarnya. Tidak merasa ditipu, itu yang susahnya. Itu maka datang COVID supaya kita bermuhasabah, menginsafi di mana silapnya kita ini. Kan kemarin sudah disebut ayat dalam surah An-Nisa halaman 101 ayat 147. Ini perlu dihayati ini untuk memahami COVID secara positif. Kalau tidak nanti tidak paham. Yang dilihatnya COVID-nya saja. Tuhan yang mengandalkan COVID dia tak nampak. COVID ini makhluk Allah. Seperti mana tentara bergajah dalam surah Al-Fil, makhluk Allah. Coba tengok, perlu disematkan di dalam hati ayat 147 halaman 101 surah An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Shadaqallahu azim. Apa maksudnya? Buat apalah Allah mengazab kamu kalau kamu bersyukur dan kamu merealisasikan iman kamu? Kenapa Allah mengazab kamu kalau kamu bersyukur? Artinya apa? Kenapa datang azab? Oh, lantaran kamu tidak bersyukur. Kalau orang itu bersyukur dan merealisasikan imannya, tidak akan datang azab. Itu maksud ayat ini. Wa kana Allahu syakiran alima. Allah tuh Tuhan yang maha bersyukur. Kalau kita baik, Allah lagi baik. Kalau kita baik, Allah lagi baik. Allah tuh syakir. Dalam ayat lain, Allah itu juga syakur. Syakur artinya apa? Membalas ibadat yang sedikit dengan nilai yang tinggi dan banyak. Syakir di sini maknanya apa? Kalau orang itu baik, Allah itu baik. Kenapa Allah mendatangkan ujiannya, bencana yang menakutkan orang? Karena ada silap, ada something wrong. Yang wrong inilah yang mau dibaiki. Setiap orang karena muhasabah dirinya. Kalau dia sebagai ketua keluarga, memikirkan keluarganya. Kalau dia sebagai kelompok masyarakat, memikirkan masyarakatnya. Macam mana nak kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah. Karena dalam surah Al-Anfal saat itu sudah sebut, kalau orang itu bertaubat, beristighfar, katanya, tidak akan ada azab Allah. Ayat surah Nisa tadi boleh dikaitkan dengan ayat dalam surah Al-Anfal. Katanya apa di sini? Bismillahirrahmanirrahim. Apa katanya? Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina. Halaman 180 ayat 33. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum yastaghfirun. Allah tidak mungkin mengazab mereka selagi mereka menyadari kelemahannya, kekurangannya, lalu beristighfar, bertaubat kepada Allah. Jadi nak mencegah COVID ini dengan taubat, dengan istighfar.
Jadi kita tutuplah siri halakah ini dengan istighfar ya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Rabbana zalamna anfusana ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إني أحبكم في الله جزاكم الله خيرا.